Diyos maray na aga po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atinder kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text. Kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan. Asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod kita. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata. Pamibi para sa katuninungan sa kinaban. Maheherakon asin maugayo na Ama, dai ka masasabotan nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo, an si isay man na namumuot sa biyolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, biyolensya asin kagadanan. Rangaha an sa imong kaakian, asin buksan an samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad asin katuninungan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kinakaligtasan, asin reyna nin katuninungan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasana ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas ning kapangyarihan sa katawuhan, nasunodon ang laykan banwaan, asing galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asing galangan ang diretsyo kan gabos na tao, na makua ang ranga, asin kusog, kan mga naghihingowa para sa katuninungan. Sa tabang kan sa iyang pangataman, asin pag-antabay. Siring man, na ang lambang saro sa to, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw, sa dalanin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninungan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo, kang sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi, sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Isabay man yato sa satuyang mga pamiibian, mga minasunod na intensyones, mga pasasalamat. Tulot ni Norma Pelaez, ni Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family, ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, for the gift of life, Kanpahe family. Pasasalamat ni Sarah Imperial and family, ni Bong and Jing Gapayaw, ni Joyce A. Zarza and family, ni Leo and Cynthia Ramos, asin ni Mary Jane Sabino. Espesyal na mga kahagadan. For good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, to pass the civil engineering licensure exam this March 2026, ni Christine Astley B. Cabaluna. For baby's victory in Taekwondo competition, ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. For fast healing and recovery of Mercy Morante, kan St. Jude Parish and Commission on Worship. For safe travel, ni Mr. and Mrs. Emmanuel Navera. For safe travel of loved ones, ni Agnes Almonte. Asin special na kahagadan, ni Jimson Ronald Lee, ni Rowena Tan Lee, ni Bianca Louis Lee, ni Cheska Joy Lee, ni Yaya Wena. For good weather and safe travel, ni Ana Marie Porlares. For taking the exam at Legazay, ni Zachary Dylan C. Racho. Asin special na kahagadan ni Maria Lourdes Q. Olivares. For safe travel of Rodmar Almosara,
kan Almosara family. For group contest of ICS Collab ni Jovi G. Clavillas, and for safe travel of ICS Collab ni LCM Jove. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag, ki Froilan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, ki Eduardo Can Mendoza family, ki Nelly ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obisen family, ki Luis Can Asupardo and Cantara family, ki Francisco ni FNS Velasco, ki Samuel ni Connie Minia, for All Souls ni Sara Imperial and family, ki Eduardo Sr. Asin Edwin, ni Bong and Jinga Payaw, ki Hidio and Florentina ni Joyce A. Sarsa and family, ki Juan kan Esteves family, ki Renato kan Alfante family, ki Rosita kan Almosara family, ki Erlinda ni Elmer Villarasa and family, asin ki Armando kan Galicia family. Sa liwat, Diyos maray na aga po sa Indugabos, ngunyan iyo an ikalimang Domingo kan Kwaresma. Magtirindog po. Sino maukan gabos na linalang sa Diyos mabalikan kinabang. Good morning. Good morning to Father. Sa ngaran ka nama, kanagi, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ikalimang Domingo kan panahonin Kwaresma, pinupunan niya to sa paagi kan selebrasyon na ini ang inaapod na Passion Tide. Mas hararom, mas intense na preparasyon sa paghingawa niya tong makisumaro sa pagsakit, asin nagaadang-adang nakagadanan kan sa tuyang kagurangnan, tanganing magkanigo man kitang makihiras, asin makisumaro sa iyang kapangganahan, an sa iyang pagkabuhay liwan. Kunyan midbidon tapo an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay po kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, Tadagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos ng Angeles, asin santos. Asin sa Indo mga tugang,
na ako pamipi sa kaguranan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan maheraka, mamipi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami na sa tabang mo kaming masigkat na naglalakaw, makaabot man sa pagkamuon, nahuli ka iyan ng aki mong namumuot sa kinaban, nagdusay kan sa diri sa kagadanan. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as inagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. An enot na babasahon, nagsusumada kan misyon ni Propeta Ezekiel sa mga nawarak na kapag-arakian nin Israel. An panuga ning kagurangnan, iyo idtong pagtaon niya nin sa iyang espiritu sa daing buhay na hawak. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. Kaya magpropesiya ka sa sakuyang banwaan ni Israel, asin sabihan mo sinda na ini ang tataramon ko ang kagurang ng Diyos. Bubukasan ko ang sa indang mga lulubngan, iluluwas ko sinda, asin ibabalik sa dagaan ni Israel. Kung bukasan ko na ang mga lulubngan na namubugtakan kan sakuyang banwaan, dangan iluwas ko na sinda, maaaraman ninda na ako ang kagurangnan. Tatawan ko sinda kan sa kong espiritu, asin mabubuhay sinda, dangan tutugutan ko sindang mag-erok sa sadiri nindang daga. Dangan maaaraman ninda na ako ang kagurangnan, ang nagtaram, asin gigibuhon ko iyan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak asin kapanuan nin pagtubos. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak asing kapanoan nin pagtubos. Hali sa kairaruman, minaagrangay ako sa imo kagurangnan. Kagurangnan, dangugaan sa kong tingog, hinanyugaan sa kong mga pakimaherak. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak asing kapanoan nin pagtubos. Kagurangnan kon itinala mo ang mga kasaanan, si Isay ang matagal kagurangnan. Alagad yaon sa imo ang pagpatawad, tanganing ika sa mong katakutan. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak asing kapanoan nin pagtubos. An kalag ko naghahalat kang tabang nin kagurangnan, an sa iyang tataramon, iyo an sa kong linalauman. Naghahalat ako sa kagurangnan, urog pa sa mga bantay na naghahalat kan kaagahon, kan mga bantay na naghahalat kan kaagahon. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak asing kapanoan nin pagtubos. O Israel, maglaom ka sa kagurangnan, huli tanasa sa iya ang danay na pagkamuot, asi ang kapanoan nin kaligtasan. Tutubuson niya ang banwaan ng Israel sa gabus nindang kasaalan. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak asing kapanoan nin pagtubos. Ikaduhang babasahon. Kitang mga Kristiyano, biniyayaang kanispirito ni Diyos. Sinasadol kita na mamuhay susog sa espiritu, dai nagpapadara sa pangapudan nin laman. Kun mayo an espiritu, an hawak gadan. An espiritu ang nagtatao ning bukay sa to.
Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ang mga nagkukuyog kan laman, dain hanggad makakapag-ugma sa Diyos. Alagad, dai kamo namumuhay sa laman kundi sa Espiritu, kung talagang ang Espiritu nin Diyos yaon sa indo. Ang si isay manamayo kan Espiritu ni Kristo, bakong sa diri ni Kristo. Alagad kung si Kristo nabubuhay sa indo, maski magadan ang sa indong hawak, huli kang kasalan, ang Espiritu nindo buhay, huli ta ginibo kamong matanos nin Diyos. Kung nagiirok sa indo ang Espiritu nin Diyos, na iyo ang nabubuhay liwat kay Jesus, ang Diyos man na iyan ang mataonin bagong buhay sa indong mga hawak na magagadanon sa paagi kan sayang Espiritu na nagiirok sa indo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. An pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrukyaw Espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. May sarong lalaking naghelang, si Lazaro na taga Betania, lugar na pinag-eero ka ni Maria asin kan sa iyang tugang na si Marta. Kaya pinatugunan si Jesus kan magtugang na babae, kagurangnan ang padangat na katuod, ang padangat mong katuod naghelang. Kan maaraman ni Jesus, nagsabi siya, ang helang na ini daay kakagadan kundi para sa kamurawayan ng Diyos. Tanganing ang aki nin tawo, magmuraway huli ka iyan. Padangat ni Jesus ang magtugang na Marta, Maria, sa Lazaro. Alagad maski siring, pinalihis niya pa ang duwang aldaw. Dangan sinabihanan sa iyang mga disipulo, magbalik na kita sa Hudiya. Nagsimbag an sa iyang mga disipulo, Rabay, bakong dai panahaloy buot kang gapuon kan mga tao duman, tak daw tabuot mong magbalik duman. Nagsimbag si Jesus, bakong 12 oras ang bilog na maghapon, dai nasisingkog ang naglalakaw kun aldaw. Ulitan na hihiling niya ang ilaw sa kinaban na ini. Alagad nasisingkog ang naglalakaw kun banggi, ulit tamayo sa iya ang ilaw. Sinabihan pa sinda ni Jesus, an katuod tang si Lazaro, nagtuturog. Maduman ako, tanganing pukawon siya. Nagsimbagan mga disipulo niya, kagurangnan kun siya nagtuturog, marhay siya. Ang sinabi ni Jesus, iyo ang pagkagada ni Lazaro, alagad sa paghuna ninda dapit sa pagpahingalo sa pagkaturog. Kaya malinaw na sinabi ni Jesus sa inda, gadana si Lazaro. Huli sa indo, ikinakaugma ko na mayo ako duman, tanganing magtubod kamo, magduman kita sa iya. Si Tomas, nagsabi sa kapwa niyang mga disipulos, magduman man kita, tanganing magadan kita, kaiba niya. Pag-abot na Jesus duman, naaraman niyang 4 na aldaw nang nakalubong si Lazaro, may mga 3 kilometro sana ang distansya kan Betania sa Jerusalem. Kaya dakol na mga Hudiyo ang nagdalaw sa magtugang na Marta asin Maria sa pagrangas sa inda. Kan madangog ni Marta na nagdadangadang si Jesus, nagluwas siya sa pagsabat sa iya, mantang si Maria nagpawalat sa harong. Sinabihan ni Marta si Jesus, kunyaong kadigdig kagurangnan, kay kuta na nagadan ang tugang ko. Alagad aram ko na maskingon yan, itatao sa imo ning Diyos na nanuman na hagadon mo sa iya. Mabubuhay liwat ang tugang mo, ang sabi ni Jesus. Nagsimbag si Marta, aram ko na mabubuhay siya liwat sa huling aldaw. Nagsabi si Jesus, ako ang pagkabuhay liwat, asin ang buhay.
ang nagtutubod sako, maski siya magadan, mabubuhay. Ang sisay man na nabubuhay sa kanagtutubod sako, dai na nanggad magagadan. Minatubod ka kaini. Opo, kagurangnan ang simbag niya. Minatubod ako na ikaan Kristo ang aki ni Diyos na pinagahalat na madigdi sa kinaban. Pagkasabi kaini, si Marta, nagpuli siya, inapod niya si Maria sa kahininghingan. Nag-abot na ang maestro, asin hinahanap ka. Pakadangog kaini ni Maria, nagtindog siya sa kahidaling nagsabat kay Jesus. Ang mga tao duman sa harong na nakikidumamay kay Maria, nagsunod kan mahiling ninda siyang hidaling nagluwas. Ang paghuna ninda, maduman siya sa lulubngan, nganing magtangis. Pagabot ni Maria duman kay Jesus, nagluhod siya sa pamitisan niya sa kanagsabi kagurangnan, kun uya kadigdi day ko ta na nagadan ang tugang ko. Natanyog ang puso ni Jesus kan mahiling niyang nagtatangi si Maria, pati ang mga tawong kaiba niya, namatean niya ang labi-labing kamunduan. Nagtatangis si Maria, pati ang mga tawong kaiba niya. Sa inindo siya ilinubong ang hapot ni Jesus. Nagsimbag sinda, madya kagurangnan, asinhil nga. Nagtangis si Jesus, kaya nagsabi ang mga tao, totoong padangat niya si Lazaro. Alagad may nagkapirang nagsabi, bakong pinamuklat niya ang mga mata nin sarong buta? Dai man daw niya mahimo na dai magadan si Lazaro. Natanyo girari ang puso na Jesus, nagrani siya sa lulubngan, sa lungib na natatakpanin sarong gapo. Hale anindo ang gapo. Ang sabi ni Jesus, nagsimbag si Marta na tugang kangadan kagurangnan may parong na ang bangkay. Ulita apat na aldaw na siyang gadan. Alagad sinabihan siya ni Jesus, bakong sinabihan ta ka na kung magtubod ka, may hiling mo ang kamurawayan ni Diyos? Hinali ninda ang gapo, nagtingkalag si Jesus da nga nagsabi, Ama, nagpapasalamat ako sa imo, ta dinadangog mo ako. Aram ko na danay mo akong dinadangog. Alagad sinasabi ko ini dahil sa mga tawong uyadigdi, nganing magtubod sinda na sinugo mo ako. Pagkasabi niya kay ini, kuminurahaw siya, Lazaro, lumuwas ka. Luminuwas ang gadan. Ang sa iyang mga kamot, asin mga bitis na bubudbudan, nintelang panlubong. Asin ang sa iyang lalawgo, napapatos nin panyo. Nagsabi si Jesus, hali anindo ang mga budbud niya, tanganing makalakaw. Dakol sa mga tawong nagdalaw kay Maria, ang nakahiling kan ginibo ni Jesus, kaya nagtubod sinda sa iya. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Pakigritaw po kan sa tuyang mga kataig. Good morning. Saro da po kan mga kinakatakutan kan tao, iyo po ang realidad nin kagadanan. Tiga apod tayo na necrophobia. One of the greatest fears of many people is death. Kaya habutang paghururunan ang manungod sa kagadanan, tigi-iwasan tayo ni. We postpone thinking about it. Kaya baga habang nabubuhay ka, habo mo nang isipon na ika magagadan. As much as possible, we want to stay young, we want to stay healthy, and we want to stay strong. Kaya pag medyo nagkukurus-kurus na, mapa-facelift na. So iba nagpapa-nose lift. Yan. Kaya bentang-benta si Belo asin kalayan. Kasi dakol na tao ang habo talagang isipon na maabutan panahon, siya magagadan. Pero maski ano nga ning gibuhon tang pag-ingat, one reality remains. All of us will face death. Gabos po kita magagadan. Pagirumdumaan sa imong kataid na nagtuturog na, dahil ka magpiyong, tapag practice iyan kang kagadanan. Magagadan kita gabos. Maski ano pang vitamins inumon mo, maski ano pang exercise ang gibuhon mo, maski regular pa ang check-up mo, healthy diet pa ang igwaka,
Dahil pa pong immortal sa kinaban, except kitanggol. May pinilo si tanggol, maski anong tama, pagkaaga buhay na naman. But joking aside, gabos po kita magagadan. And ang kagadanan, gari baga nagdadara nin takot sa tuya. Kasi pag huna ta, pag kita nagadan, that ends everything. Mga plano ta, relasyon ta, asinan sa tuyang mga pangaturugan. And when death visits a family, of course, it brings tears, pain, and many questions. Napapahapot kita, kata ngunyan pa. Mag-graduation ko ta suaki, valedictorian pa naman. Ngunyan pa nagadan. Ngata siya, bakong suiba. O dakulon man sa nang pwede ngayang magadan. Ngata si mama pa, ngata si papa pa. Kasi napapahapot kita sa mga panahon na iyan, hain ba talaga ang Diyos? Nasaan ka, Lord? Kaya mismong si Marta, asin si Maria sa Ebanghelyo, napahapot man baga. Nagsabi sinda sa kakurangan, kunyaon ka kuta, digdi kakurangan. Di kuta na nagadan an samuyang tugang. Yan ang rason sa pagiling ko. Kung ata, taining Ebanghelyo ngunyan, haraniho na maray sa puso kan lambang sa rosa tuya. Tadigdi mismo sa Ebanghelyo, dai pinagnigaran o pinasiparakan sa tuyang kakurangan, ang kagadanan, makulog sa parte, halimbawa, ni Marta asin Maria, kang nagadanan sa intang tugang na si Lazarus. He does not pretend that that is easy. Dai niya iyan sinabi. Dai niya iyan pahiling sa sainda. In fact, he enters their sorrow. Sabi digdi sa description kan Ebanghelyo, nagtangis an sa tuyang kagurangan kaibahan si Marta asin Maria. And right there, sinabi niya ining mga makapangyarihan na tataramon sa inda. Ako, an pagkabuhay liwat, asin an buhay. Ano an magayon na maguno tadigdi? Number 1, pinapasabot sa tuya na ang kagadanan sa rong realidad sa buhay. Whether we like it or not, we will all face death. Pero dapat ang tandaan na maski nga ni sa rong realidad, puon na ang kagurangan inako niya po ang kagadanan, tinakwan niya nin bago kahulugan ang kagadanan. The gospel does not deny the reality of death. Totoo pong nagadan si Lazaro, si Marta, asin Maria na sa iyang tugang nagtangis, kasabay an sa tuyang kagurangan. In fact, sabi sa Ebanghelyo, natanyog an puso kan sa tong kagurangan. Siya mismo, an sa tong kagurangan, inako niya po ang kagadanan. He did not run away from it. Dahil siya nagdulag sa kagadanan, inatubang niya, inagihan niya, asin importanteng tandaan ta, dinaog niya ang kagadanan. Asin dahil po kayan, kitang mga nagtutubod kay Kristo, totoo, ang kagadanan makulong para sa satuya. Alagad, ngunyan, na si Kristo mismo inako niya ang kagadanan. Bako ang kagadanan, ang katapusan, kan buhay. With Christ, death is no longer a hopeless ending. It becomes a passage, a doorway, a return to the one who gave us life. Agihan, pasiring sa buhay. Agihan, pabalik sa nagtao sa tuya nin buhay. Takong dai si Kristo, kung bako dahil kay Kristo, ang kagadanan, gari sarong lanob na iyo ang nagsisimbolisar kan katapusana kan sa tuya pong buhay. Pero dahil ta si Kristo mismo inako niya ang kagadanan naging puwertahan. It's a door going to eternal life. Kaya dahil po kay Kristo, dahil ta siya inako niya mismo ang kagadanan, o sabihon ta daw ini,
sa satuyang kataid, ang buhay ay di naging wakasan, kundi naging itutuloy. Abangan ang susunod na kabanata. Kita nabubuhay sa kinakban, tangani, magadan. Iyan ang misteryo sa buhay niya to bilang mga Kristiyano. Alagad kita, nagagadan, tangani, magkaigwa, nin, buhay. Kaya kan sinabi ni Kristo na ako ang pagkabuhay liwat, asinan buhay, dahil niya tigsasabi, sumaabot sa ng panahon. Sinasabi niya man sa satuya, manunungod sa presenteng panahon. Siya ang satuyang buhay. He brings life even now. Lalo na sa mga panahon pong ini, na dakulo na klaseng kagadanan kitang na i-experiensyahan sa satuyang buhay, ang sarukayan, ang pagkagadan nin paglaom. Nadisuspirar na, perang beses na take the exam, dahil nakakapasar, nawa ranin pag-asa. Death of peace, nawa ranin katuninongan. Yan. O kaya sige, an marahal kang kadana so katuninongan. O sige, sumarahal kang gasolina. O ngunyan daa na Semana Santa, nagtapirang itong 14 stations na pwede tang dumanan sa mga istasyon kang gasolinahan. Yaon ang marahal, yaon papagirumdum kita kan, grabing sakripisyo na dapat niya tong agihan. Death of relationships. Yan. So dati mong tiniwalaan, pinagtraidoran ka, nagadan, an sa imong relasyon. Death of faith, nawa ranin pagtubod. Death of hope. These are the silent deaths we carry every day. Kaya maski nga minsan naghahangos ka pa, pero garidain ang dana. Minsan naghihiro ka pa nga pero gari magabaton an sa imong puso. The good news is, Jesus still calls us out of these tombs. Ngunyan na panahon ng Kwaresma, hinahagad niya. As in, hinaapod niya kitang humali sa sirig na kamugtakan, sa satuyang mga kagadanan, sa satuyang mga lulubngan. Siring na sinabi niya kay Lazarus, lumuwas ka dyan, Lazarus. Lazarus, come out. Sinasabi niya man po sa lambang saro sa tuya, come out of your fear. Come out of your sin. Come out of your despair sa imong pagkadisganar and come out of your darkness. Tan sa tuyang kagurangnan, bako sa na kagurangnan, kan buhay pakatapos kan kagadanan, o pagkabuhay, di ba? O di siya kagurangnan nin buhay. Iyan ang ibig sabihon kan sa iyang mga tataramon digdi sa Ebanghelyo. Ako ang pagkabuhay liwat, asin ang buhay. Amen? Sa ngaran ka na maaki, asin Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita. Maugma niya itong ipahayag ang satuyang pagtubod, Tutubod nagtutubod ako. ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kang langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangida muli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kang Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita sa Ama, nahuli kan pagkabuhay liwat, pagkagadan na sin pagkabuhay liwat kan aki niyang si Jesu Kristo, nagbalik sa buhay nin pakipagtuod sa iya.
Kaya darahon ta sa iyaan sa tong mga pakimaherak, sabihon ta sa kada petisyon, kagurangnan hinanyuga, an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing huli kang sa indang buhay na pagsaksi, ang Santo Papa asin ang mga obispo kan simbahan, magharubay kang nakakaligtas na kapangyarihan kan pagkabuhay liwat ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kan samong pamibi. Tanganing ang mga nalulong sa droga, alkohol o pagsugal, magkamit kang Diyos no na pagkamuot, na mawara sa indan kan kusog nin buot sa pagdaog kan sa indang mga pagkagutom. Kaguman. Ay pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagmumundo asi nagsasakit sa pagtalikod ni sa indang mahal sa buhay, rangahon asin paumayan sa indang kamundoan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nagihelang, maranga kang pakamidbid na ang pagkamuot kan Diyos, nagwawara sa indanin kusog. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan, makisumaro ki Kristo, ang pagkabuhay liwat asin ang buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Langit no na Ama, itinanong mo sa imong puso ang paglaom nin buhay na daing kasagkoran. Darha kami asinan sa mong mga mahal sa buhay sa kapanoan kan bagong buhay nin grasya. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamahan. Ako on manlugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na Diyos simba. na makakamahan ni Matea kami, asinan sa imong nasasangkuban, na tinukdoan sa pakasabot kang Kristiyanong pagtubod, magtugot ka, na sinda malinigan, huli ka ining sakripisyo, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong itaas espiritu. ang mga puso, Initaas mi na sa magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Ninigo asin. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sa ed, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, huli tatawong totoo, nagtangis siya sa katuod niyang si Lazaro, naherak sa katawuhan, dinangraya kita sa bagong buhay, huli kan mga banal na misteryo. Huli sa iya, hanukbo nin mga anggeles nagsasambakan sa imong kamahalan, na sa atubang mo nag-uurugma, sagkod paman, out pamanlugod na ipagbuot mo na makasanong sa inda, ang samong mga tingog sarabay na maugmang nagsasabi.
din magamo. Ang langit asinatan, kamurawayan, sa kaitaasan, sana sa kaitaasan. Ang dinaligdig sa ngalan ka ng kaburangan. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, taganing para sa mo, maginhawak kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini tinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka inihitay ni ang sakuyang kahawak na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom, kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Taganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos, naklero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaintupan nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, uli sa aki mong si Hesu Kristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon.
Pamibi kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kakurangan. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kakurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, taganig kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, ansa ko katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, ansa mong mga kasadan ko diyan pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, an katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kakurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa Sa imong tuyang espiritu. niya na hiras sa lambang saro, aninako niya itong katuninongan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpaparang ng mga kasalan ng kinaban. Cordero kan Diyos, kahiraki, kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang mga dugang uya, an kordero kan Diyos,
Uya si Kristo an pagkabuhay liwat asinan buhay. Siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po. Pamibi sa hubileyo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon ninsa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdoi kaming maging simbahan na sinodal. Asin, gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inantabayan mo kami, kaidto,
ngunian asin sagkod paman. Patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Huli ki Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, Ipabibi mo ka. San Judas Tadeo. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, nadanay kaming mabilang sa mga kasapi ni Kristo, na anhawa kasindugo sa mong pinakinabangan, siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Tada Sunday. An natipon niyatong kolekta sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 50,317 pesos and 25 centavos. An naambag niyato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,720 pesos and 75 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,717 pesos and 60 centavos. Sa masunod na Domingo, Marso 29, iyo po ang Domingo de Ramos o Palm Sunday. Magkakaigwa ni pagbendisyon nin palaspas sa may ampang nin Stanchuling College, Barangay Rizal, sa oras na 6:00 sa pagkaaga. Asin, susundan man po nin prosesyon pasiring sa St. Jude. Siring man sa Marso 30, Lunes Santo, magkakaigwa po nin Visita Iglesia. Para sa mga mauwot magsabay, asin iba pang impormasyon, magdulok na lang po sa Paris office. Sa Abril 1, aldawngin Miyerkules, magkakaigwa po nin Lenten Recollection, pakatapos kan 5:30 sa hapon na misa. Iniimbitaran po kamo na mag-attender. Asin mauwot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Mga anonymous, 3,000 pesos, duwang 1,000 pesos, 900 pesos, asin 500 pesos. Hali ki Aiza Castuera, 1,500 pesos. Sa Nuilan Family, 1,000 pesos. Ki Leslie Marie, 1,000 pesos. Ki Emily Oliva, 1,000 pesos. WSA Architects, 500 pesos. And from a devotee, 300 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Salamat po sa Indugabos, magpuon sa choir, live streamer, lectors, lay ministers, mass collectors and commentator, and sa tuyang mga sakristan. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon ang lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton, asin mahiherakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Sa pagkayo, itagapos tinirimo ni Diyos,
sa pagkaroon. Thank you po and good morning. Good morning to Father.